Ob ntees xwb. Ob ntees os. Ob ntees me npum rooj tag, rooj tag cawv zaj los pes tsawg, neb leeg yuav pes tsawg caum moo? Ob leeg yuav 80 moo xwb. Yuav 80 moo. Yuav 80 moo tas Hmoob nrag tuaj yuav tsis tas muab yuav 30 moo, thauj 30 moo. Yuav 30 moo me ob leeg tso puab qev rau puab txais cov mas haus cawv ib moo, ib moo me teev pes tsawg ne? Hmoob kwv tij Hmoob twb tsis pom qab yuav nyiaj, mus saib Hmoob pab las cas yuav cas. Puab tsis coj mus no tas saib puab pab las cas yuav cas. Cov kwv tij sawv daws na, kwv tij phooj ywg sawv daws, nyuag nyiaj ob tug nyob tom xav ua nyag nyob tom lub zog Mam Nyaj ntawd ob tug yuav laj ib npum rooj tog coj noj tshoob na kwv tij leej twg muaj tub muaj ntxhais xav noj tshoob no ces has ob tug, coj ob tug npum rooj tog coj mus nrug coj noj tshoob li na. Kwv tij sawv daws txhawb nqa na. Ob tug kuv peb mus thauj ob tug npum rooj tog rov qab nrog pog khoov, kuv laiv kuv lub tsheb no mus nrog ob tug thauj npum rooj tog rov qab lug tsev rov qab lug haus cawv no. Peb thauj lug txug tsev puab los tub npaj los ib nteeg nyob twg yuav me npum rooj tog hab yog mas. Los hnub no mus thauj lug nyob kiag coj rho puab noj huv zog nkaus. Tus kws noj nyob kiag yuav npaj noj ntawd yog leej twg? Kuv ntawd peb tug Txwv Tsuas yog xeem Hmoob Vaj nyob peb zos. Yog ntawd yog npawg Tsuas Vaj. Tsuas kws ua lub qhov pob kws hab. Cov peb sawv daws cov kwv tij phooj ywg sawv daws nrog peb mus saib na, peb mus thauj peb rooj tog. Mus noog puab ob nteeg cawv no saib mus txug nrag li mas noog puab ob nteeg cawv saib puab haus saib lom zem npaum li cas. Tua ib kuv.